Absolut nein, spiel du. Ich hab gesagt, machst du. Nein, Wieso das nicht? Ist keine gute Idee. Wieso? Ich kann ja dann spielen. Egal. Kannst mit der Gravity shiften und anfliegen, wo du willst, mit dem kannst du die Gravity aufheben, mehr musst du nicht wissen. Ah, hallo. Best Intro, mach weiter. You came just in time. I was chasing one of those thugs when I got surrounded and, well, you were amazing. But who are you? Hey! Hey, step aside, will you? This is the girl I just saw. She's with the crow, too. Wanted. Raven. Raven. It's a raven, not a crow. Jesus, get your shit together. Excuse me? Huh? Who are you and what are you doing here, huh? Well, I don't really remember. I said I don't remember. Look, I don't know who I am or what I'm doing here, but I think this girl might know. Really? You don't remember anything? Did you bump your head or something? No, I don't think so. Hey, that's like the start of one of those great suspense novels. He knows it. Ich muss nichts sagen, der Ton hat geklungen. Hast du da Hä? Geile Brille, yo. Muss ich weiter? Oh, darum lässt du mich spielen, oder was? Ja. Ah ja, ich spiele jetzt. Ich habe keine Ahnung, what the fuck. Ich habe das Tutorial gemacht. Also weißt, ich habe nur Gravity gelernt im Tutorial. Kämpfen lernst du jetzt. Sehr schön kickst du hier. Ja, wahnsinnig. Du hast gekickt, das ist lange so. Noch mehr kicken. Du kannst jetzt mit ausweichen mit R2, R2 und und ausweichen mit bewegen. Ah, okay. While floating. Oh, yes. Du kannst fliegen und du kannst kicken. Du kannst auf sie zufliegen zum Beispiel. Oh, drück nochmal R1, R1. What the fuck ist Du passiert? musst nochmal R1 drücken, Ja, damit du stehen bleiben. Ja, oder halt wieder etwas, ja, kann sein. Aber ich könnte was? Ja, du kannst stehen bleiben. Wie komme ich wieder runter? Dann kannst du lenken, wo du hin willst. Ja, aber wie komme ich wieder runter? Dann kommst du wieder runter. Mit Ah. R1. Fuck it, das braucht man da gar nicht. Doch, bei denen brauchst du. Da oben. Ah, es hat oben. Oh, okay, Das ist alles klar. Wo ist es sich? Da oben. Ah, da oben, okay. Du kannst ja neben ihm fliegen und nachher ihn kicken, wenn du willst. Kannst du auch machen. Oder du kannst direkt so machen. Oder. Boom. Boom, Schakalaka, boom. Kann ich da einfach draufdrücken und dann das markieren? Nein. Nein, du kannst einfach den angehen mit R1. Wow. Ja, du kannst nicht floaten. Oben hast du einen Meter, wie lange du kannst in der Luft bleiben. Okay. Geh einfach auf die Wand machen. Du bist auf der Sache. Aha, ja, das könnte ja. Wie kann ich das machen? Einfach auf die Wand drauf, nachher bleibst du einfach stehen dort. Drück. Nochmal R1. Kann ich nicht? R1. Jetzt reisen. Ah, okay, alles klar. Und wenn die Zeit fertig ist, kannst du auch wieder runter. Okay, Ups. ist voll okay. Einfach Gesicht voran. First a storm, now those monster. What is going on around here? Wie deine Frage. Yo, Officer Sid, where are you, man? You need to get out of here! Why? Listen, the powers that be don't care. Was? The powers that be don't care for you shifters. You make them feel less, well, powerful. An unknown with superpowers who just happens to show up at the same time as the monsters, you don't want anyone making the logical connection. Das ist easy. Das bist du. What connection? Oder what connection? Look, just leave the explanations to me. I'll take care of things. Du hast das Oh, connections. Ja, so. If you say so. Good. Now get going. We'll meet again, Shifter. Yo, Sid, where are you, man? Du hast ihn. It was a day the monsters came and attacked the city. I don't know it yet, but the strange police officer Sid was going to play a big part in the events to come. And I never could have guessed the part I myself would play. City shaken. Recent rises in unexplained phenomena. Phenomena. Phenomenon. Mayor Ballsy labels the monsters Nevi. Forms special police unit to deal with new menace. Officer Sid single-handedly taken down Nevi. Huere Arschloch. Apprehends thugs in process. Alle Credit, die wir gemacht haben, für sich selber, ha? There you are. I was worried the city had forgotten to send someone. The city? Hey, this is no time for kidding around. You need to hurry up and refuel the fountain. It ran dry a few minutes ago. Fountain? What fountain? How do you refuel a fountain? Anyway. It's so hard to find good help these days. Look, I don't have time to explain. Just get over there. You know where the fountain is, don't you? Here, take this map, just in case. Okay, what the fuck? Jetzt mal ernsthaft, was passiert da? Null, ich habe keine Ahnung. Eben, das ist RPG-Logik. Du bist der Hauptcharakter, du machst alles. Niemand erklärt etwas, alle kommen zu dir, wissen, wer du bist. What the fuck? Eben, das ist die hat Amnesia und wir müssen das genauso Ja, fühlen wie sie. Aber Wir das sind alle gleich verwirrt. Aber easy. Es ist doch gut, wenn wir nicht verstehen, wer wir sind, aber ich verstehe nicht. Das sind einfach verschiedene Geschichten, die wir jetzt aneinander gehängt haben. What the fuck? Was I working for the city before? I can remember. Roger, I'll get right on to that. Thanks for the map. What the fuck ist passiert? Der Cursor nicht gesehen. Okay. The fountain, got it. The fountain, got it. I'll see you there, and don't waddle. Yes, sir. What have I got myself into? I'd better get over there. Du weißt. Drück 1. Mach ich? Dann musst du loslassen. Aber klick Ah, nicht. Okay. Das ist auf dem Boot drauf. Wahnsinnig lustig. Yes, begin the mission, was auch immer das ist. Ich habe einfach Ist immer noch Tutorial. It's about time. You'd better get started collecting fuel. Ja. Collecting fuel, right? How do I do that? What is this, your first day on a job? You need to grab those precious gems floating in the air and bring them down to fuel the furnace. So I have to collect floating gems. Stay with me, kid. This is serious business. Now get up there and grab those gems. Sure thing. I'll do my best. I hope they're safe to just grab with my bare hands. Just collect them. Yep. Ooh, halt, halt, halt. Ja, am Boden landen, ich glaube, der ist näher am Boden. Chillig. So. Hauptsache, das ist alles ein Yard, Alter. 100 meters. God damn it. Ich meine, das ist schön und gut, aber Metersystem ist schon einiges. Ja, voll. Auch mal Leute mitnehmen, wenn du mal gut fliegen kannst. That's the last one. Ah, ist egal. Boom. Einfach mal, Faceplant. einfach mal Gesicht voran. Ich hasse es, dass sie stoppt, wenn du aufhörst. Meinst du aufhörst? Ja, wenn du kommst, dann hört sie auf Rennen, tut sie einfach Aha. Ich habe keine Ahnung, warum ich muss einen Fountain auffüllen. Ja. Also, ich weiß nicht, wo du kommst irgendwie. Was ist das? Hey, we have a fountain. Wo Milch rausbringt. Milk. Das ist mit Milch, das ist weisslich. Ja. Keine Ahnung. Well done, well done. You didn't even use an Insta-Collector to grab those gems. Das Arschloch. I'll be sure to put it in a good word for you with the city. In fact, would you be willing to work full-time for us, getting all the other cities' facilities up and running? It'd be a snap for someone with your skill. Wow, I must be really impressed. I must have really impressed him. Feels kind of nice. Oh, sure, I'd be happy to help with the other facilities, but can I stay part-time? Well, yeah, I suppose, if that's more your thing. Such a terrible waste of your talents, though. Anyway, here, take these 3 gems as pay for the job well done. Isn't it nice to get paid for your services? If you ever change your mind about going full-time, just let me know. Thank you, sir. Wait, aren't these some of the gems I just collected? Cat powers can be now upgraded. Go to options. R1. R1, nicht L1. Da. Wir haben jetzt drei. Wir können jetzt Cog Upgrade machen. Das ist wie lang, gell? Ja, wir haben Das das ist Health, ja. Und da musst du machen, das gehört zum Tutorial. Wir sind drei. Ah. Du hast nur drei. Du musst draufbleiben. Okay. Du hast noch Combat Power, Core Power, easy, Special Attack easy. Und bla bla bla. Gut. Zurück auch wieder. Ja. It's in open world. Phew, I'm exhausted. I better get started on finding a place. Go to the option, to the view map. Ja, aber ich Du finde, das lass ist es jetzt rum. noch ein guter Ort zum. Du hast da fertig gemacht. Ja, jetzt sind wir Open World, jetzt ist alles. Easy, dann machen wir die Episode da fertig. Und merci fürs Zuschauen. Ja. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Was für ein verwirrendes Spiel, Alter. Ich sag's ja ungern, aber der Toad. Ist Ich der Beste hier. Ja, der Toad, ich finde der Toad der geilste. Vor allem bei Mario Kart. Toad is best girl. Er hat kein Geschlecht.